Będzie piękny kolor. Dodajemy peletu truskawkowego 4 mm. Nie da wiele, bo już jest inny pelet dodany. I ponownie mieszamy. Znowu pelet na mura i mieszamy, tak się źle miesza, muszę stopować. Teraz barwnik, czerwień alurowa, najpiękniejszy kolor. Ten barwnik później w wodzie ładnie działa, smuży wodę. Testowałem na zielonym. Taki miksik. Z kokosikiem. I końcowy pelet mielony truskawkowy. To już był ostatni składnik. Bajeczka. Tylko trzeba dobrze przemieszać. Finish! Taka mieszaneczka. Trzeba sobie pomału, przyściutko. Bartek, dziękuję Ci bardzo i chcę się jeszcze na koniec powiedzieć, że bardzo się cieszę, że się podzieliłeś z Radkiem i nie wiem, czy to nie jest największy sukces tego całego zamieszania. Do tego będę stosował deep cordy z PC Squid. Będzie robiło taką lunę smogową. Różową, do różnego peletu. A do zielonego stosuję Warm Bites, mgłę. Albo Brazil od Genesis Carp. Dziękujemy.